mu buzima ntuzufate umuntu nabi kuko ntuze ejo hiwe ingene hameze. Cynthia ndagukunda cyane. Cynthia nyemerera ndakubwira yuko ndagukunda. Yampaye nkawe rero. Wowe uri kijuju. Je nibaza ko ari umusazi da. Cynthia ugize nabi cyane. Ufise ingorane yahe wewe? We ngaho ubona dukwiranye. Aho wewe muratumbereye ubwenge. Cynthia ndagukunda vraiment. Cynthia no mwijoro nta wundi ndota atari wewe. No mwijoro ryahetse naraye ndose turi kumwe Cynthia. Amakofe yo yarayahaze. Uyu muhungu je nibaza ko ari umusazi. Cynthia nawe wowe utamukunda wova umubwira mu bwitonzi. Ndabira umuntu atiraba no kwiraba. Umviriza aranuka no kunuka. Ni ryambere ndakubwira yuko utazosubira kunyegera jewe. Nakwihanije ryari. No Cynthia naje birasika vraiment. Vraiment ndagukunda Cynthia. Byashikiye ukunyene vraiment. Ubuze kuja gukora urondera amahera uriko wiruka kuri jewe. Ufise ingorane yahe? Ubona je tungana, ubona je dukwiranye. Ntugende ukaraba mukwiranye. Kijuju cikijuju. Cynthia je naraciye kwishuri. Kaminuza darayifyese. Ngo warahejeje kaminuza hanyuma ugumukenye. Aho ubona ubuzima bwawe buzopfa bwarahindutse. Cynthia oya nukuri uri kuramubwira nabi. Basi mubwire mu rupfasoni. Oya ariko aramaramaza. Ndabira uyu umuntu atagira amahera. Cynthia reka kuvuga uko ubuzima bwiwe burashobora guhinduka nahameze uko. Nta kazoza afise nta n'ivyizigiro biriho. Cynthia je ndi kuri kaminuza naronka amanota meza. Nzoronka akazi keza. Nkura mu matwi ayo manota yawe. Genda ukoresha ayo manota yawe mu kuyora umwavu hariya. Ndakwiyamye ntusubire kumbuza amahoro. Cynthia nyemerera urukundo kazoza kacu kazoba keza. Imana ikundinde uvuze ngo kazoza muri kumwe nande. Na wewe uri kijuju wewe. Jewe ngo kazoza keza ndi kumwe na wewe. Cynthia umhoye iki? Ayo makomedi yawe yatware hariya. Umviriza nsubire ndakugabisha irindi rimwe. Ikindi gihe ukazosubira kunkwirikira. Uzokwicuza ndakubwiye. Nzogutikura jewe. Cynthia ibyo bintu si byiza. Menya basi ko ari kiremwa muntu. Umviriza we sinzi uri kuravuga yuko ndiko ndamufata nabi. Aha we ntariko arafata nabi. Cynthia kumbura no musa ameze uko ariko ejo ashobora kuba ameze ukundi. Uri kuramwumvira impuhwe rero. Okay. Ahubwo reka ndamuguhe. Niwe mbona mukwiranye. Je ntidukwiranye. Cynthia ni wewe nakunze. Umuhungu nanye narakomereye amakofe basha. Cynthia reka kugira ivyo bintu. Ndiko ndamuhicikwa nejo ntazosubira. Fangaho nigire. Cynthia iyo myifato yawe si myiza. Okay, niyo mwaheza kuyaga uransanga muhira. Cynthia ndiko ndavugisha wewe. Yo ihangane kubikubayeko. Ujye mugenzi wawe ndamukunda cyane. Naje ndatangaye ukuntu ameze kabisa. Sinarinze ko afise ijya mico. Ihangane n'ukuri kubihejeje kugushikira. Okay, fata iyo nkorofani yawe wigire. Hanyuma urarondera ukuntu worondera kandi kazi turetsaka. Izere Imana izoguhezagira. Okay. Fata iyo nkorofani yawe ugende. Uko yagufashe ntivyanyoheye na gatoya. Okay, ndagufashe none. No, oya ntaco. Sorry, ihangane n'ukuri. Ivyakubaye ko nabibonye birababaje. Urakoze. Cynthia, ndindira, uri umwana mubi. Mutipe afashe ya nkorofani yiwe aragiye. Haciye iminsi
sha birangoye kabisa. Wa mufiance wanje yatwaye ibintu byose nta kintu na kimwe yasigiye, singira nayo kurya. Ubu je vraiment simbona ikintu na kimwe cyo gukora. Ariko none kugira ngo agire ibintu nk'ivyo byagenze gute? Ni ibintu bitumvikana, ariko ni wihangane. Ihangane, Imana izogushumbusha. Nishize mu kibanza cawe vraiment ndumva ko bibabaje. Ni kibazo c'umwanya, uzoronka n'uwundi mukundana. Mana yanje, kubera ikungiriye ibi bintu, kubera iki wemeye ko bimbako? Simbona ico gukora, simbona nico nza kurya uno munsi. Princess, nukuri ni wewe mugenzi wenyene mfise. Princess, uri ngaho? Nakuronde ndakubura. Oh, sorry. Urinde none ko ntakumenye. Ni jewe Steve. Steve? Umwe mugenzi wawe yakubita amakofe, nariko ndasunika inkorofani. Muciye muvyibuka? Nariko ndasunika inkorofani. Steve? Ego ni jewe, nakurondeye ahantu hose ndakubura. Steve, turasubiye kubonana. Oya. Iyo modoka ni iwawe. Ego, ijya ni imwe muzomfise. Mana yarampezagiye. Wavuye kuri ya ngorofani uronka imodoka nk'ijya. Sha, ni inkuru ndende kabisa. Ariko Princess, nagomba ndagushimire kugene wanteye intego ujya munsi. Ujya munsi mugenzi wawe yankubita, naramaramaye cyane. Ariko ntakutakoze kugira ngo undemeshe. Waranteye intege, warampaye impanuro nyinshi. Wihangane kuvyo mugenzi wanje yagukoreye. Bijya nivyo muri kahise, nukuri ndanezerewe kubona dusuye kubonana. Oya, sico canzanye. Urazi ujya munsi tuvanye nabonye igitangaza. Alo, bro. Alo, wewe nyene. Mugenzi, naguhamagaye kera. Uriko uravuga jewe? Ego nyene ndiko ndavugana nawe. Numva no gukorera ikintu. Mugenzi, jewe nta kazi na kamwe je ntokora. Gukoropa inzu yawe, guteka, ibintu byose ntoshobora kubikora. Umviriza, turiya. Umeze neza none ga mugenzi? Ewe, sinumva n'ukuntu no kwishura ico kibazo kabisa. Ndiko ndaca mu bintu bigoye cyane. Sha, nukuri simeze neza. Aho rero ndakubwije ukuri, ubuzima si bwiza. Ndagutahura. Ndatahura ingene umerewe. Na jewe ndi umuntu w'umugabo, ndazi ingene bimeze. Numvise uvuga yuko wahejeje amashure, nivyo? Nivyo, birya navuze nivyo ko je narahejeje kaminuza. Kandi je nabo wa mbere sinigera nsubiramo. Waronka amanota nkayo? Biranezereye cyane. Okay, uru n'urugo rw'iwanje. Nariko ndasohoka, hanyuma nca ndakubona. Sha, nabonye ingene wafashwe nabi, nta majambo mfise noshobora kubivugamo. Ariko ngoma ndagusezeranira ikintu kimwe. Guhera no munsi, jewe ngoma mpindura ubuzima bwawe. Muta. Canke nibinanga. Je nitwa Jackson Jenson. Wundi nama numva. Mutama, numbabarire nukuri. Oya, haguruka ntaco mugenzi. Muta, vyukuri uvuze ngo muhindura ubuzima bwanje. Ego cyane nabikubwiye. Mana yanje. Okay, nibaza yuko wumvise ivyanje, vyaravuzwe ku marezo sosio. Rero fise amashami menshi y'amasosiyete yanje. Hanyuma wavuze yuko wize ibijanye n'urudandazwa. Mutama, jewe nize business management kandi narose amanota meza. Wumva gute hamwe utanguye kuba umumanager w'iriya societe yanje iri hariya mu gisagara? Mugenzi, uvuze jewe nje kuba umumanager iriya branch yo mu gisagara? Ndagushimiye cyane mugenzi, ndagushimiye cyane, unkuye ahantu habi gose.
sha narabonye akagaye bakugaye nkuko nari ndabikubwiye nari nsohotse ngiye mu nama rero okay reka ndabe ko ntayibonaga basha okay iyi ni carte de visite yanje mbega hajya wavuze ngo izina ryawe ninde nitwa Steve ndaryohewe cyane Steve tuzosubire rero kuwa mbere uzoze kundaba ugira umunsi mwiza mbega umunezero ya aracomotse nguko rero uko ubuzima bwanje bwahindutse warakoze cyane kumpa impanuro zitandukanye yo Steve ndaryohewe kugarutse kundaba oya Cynthia si ivyo binzanye ja ku ruhande wewe Princess ahubwo nagomba ndakubaze ubu wo burarongogwa ari muri fiançaye arafise umugabo agomba kurongogwa mu mezi abiri bazogira mariage Cynthia kubera kuri kurangirira ibintu nk'ivyo oya wewe wararongowe shaho oya ahubwo nukuri kuva kiriya gihe nari ndakurindiriye ndakwisavye ivyo jesi byo ndimo nabikubwiye uribagiye ingene wahora uvuga yuko nkunda Princess wambereye umugisha woshobora kunyemerera yuko twobana ego ndabikwemereye yo urakoze mana yanje urakoze bo nije ndagushimiye cyane ku mpanuro wampaye wow ashara mwiyegereje basha Princess nari nakubwiye yuko imyifato yawe bo tari myiza bo ingo tugende mu modokari ya ibi bintu ni vyiza basha arugaye sirazunguruka wampaye inka ubwa mbere Steve niwe yiruka kuri Cynthia ubu naho Cynthia niwe ariko ariruka kuri Steve n'umutsagazaga wiwe basha yo ubuzima bakobwa namwe bagore muriko muranyumviriza ntugapimire umugabo canke umusore kuri kubu ahubwo mupimire ku vyiyumviro vyiwe vya kazoza uno munsi bishobora kuba bitameze neza mugabo akaba afise ivyiyumviro bizotuma ejo bigenda neza rero mupimire kuri ivyo vyiyumviro vyiwe vya kazoza mupimire kuri izo ndoto ziwe kuko ngo buraca bugacana ayandi ukamupimira kuri kubu ejo uzotangara usanze ameze ukundi nibaza yuko Cynthia tumwigiye ku icigwa gihambaye umuntu niyo yagusaba urukundo basi ukabona yuko utamukunze mubwire mu rupfasoni reka kumushirukaniriza reka kumumaramaza naho utoba wamukunze bimubwire mu bugwaneza mu rukundo azoheza vyakire hanyuma bandanye ubuzima Imana yo mwijuru nibahezagire mwese reka twibanarize rwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero satani yatunyaze umuntu atarashika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kaze